Halo adik-adik semua. Berjumpa lagi bersama RS15 Baby Games. Bus. Pada video kali ini saya akan mengajak adik-adik belajar memancing ikan ya. Semoga adik-adik Memancing. terhibur ya. Terima kasih. Selamat datang. Pancing jenis apa yang ingin kamu beli? Pancing plastik. Kamu perlu umpan untuk menangkap ikan besar. Umpan cacing. Pembelianmu selesai. Semoga berhasil Mulai menangkap ikan memancing. besar. Pindahkan pancing agar jaring bisa menangkap ikan kecil. Ayo, kamu hampir menangkapnya. Ini luar biasa, kamu menangkapnya. Ikan buntal. Ayo, kamu hampir ini luar biasa, kamu menangkapnya. Bintang laut. Ayo, kamu hampir menangkapnya. Ini luar biasa, kamu menangkapnya. Barakuda. Ayo, kamu hampir menangkapnya. Ini luar biasa, kamu menangkapnya. Ikan gupi. Ayo, kamu hampir menangkapnya. Ini luar biasa, kamu menangkapnya. Hiu. Kamu kehabisan umpan. Apakah kamu perlu membeli lagi? Pembelianmu selesai. Semoga berhasil menangkap ikan besar. Ayo, kamu hampir menangkapnya. Ini luar biasa, kamu menangkapnya. Ikan zebra. Ayo, kamu hampir menangkapnya. Ini luar biasa, kamu menangkapnya. Ikan layur. Ayo, kamu hampir menangkapnya. Ini luar biasa, kamu menangkapnya. Ikan singa luna. Ayo, kamu hampir menangkapnya. Ini luar biasa, kamu menangkapnya. Ikan pari.
begitu banyak kartu ikan. Ikan buntal, bintang laut, ikan zebra, barakuda, ikan singa luna, ikan layur, ikan gupi, ikan pari, hiu,